Xws li ntawm no na, ntawm no yog nyob rau sab Mws Cov Phev na, kheem Luas Hab Npas na yom, teb chaws Los Tsuas na. Lub Mws Cov Phev na, qhov no yog ntawm lub tab laj Mws Cov Phev na. Hauv qhov mus txoj kev no mus rau nrad ces yog mus rau sab tim Luas Hab Npas na. Hnub no kuv thiab ib co phooj ywg peb sawv daws yuav tuaj mus ua si na, tuaj ncig kev ua si los yog mus saib lub roob Phu Thaub yom, lub roob Phu Thaub, roob Phu Thaub na, mus qhov no saud na, mus no saud na, nej sawv daws soj qab saib seb peb mus saib seb zoo li cas na, lub roob Phu Thaub uas tawm tawm hauv movie na yom, thiab muaj ua dab neeg uas lawv nyob rau hauv tej ej kas xas uas lawv tawm tawm rau sawv daws tau kawm na yom. Thiab nws yog lub roob uas nas thoo thiaus kuj nyiam tuaj ua si kawg thiab na. Hnub no kuj tsis muaj neeg coob heev yom, peb kuj tuaj ua si xws li lawv mus zom zaws pem no na. Lub roob no nce toj thiab siab kawg na, yog mus txog saud no kuj yuav thaib pom tim tej thiab na. Kev du lug xwb na, kuj muaj neeg tuaj mus saum no heev kawg li na. Thov nej sawv daws soj qab saib peb na, seb zoo li cas na yom. Kuv yuav coj nej sawv daws mus saib lub roob Phu Thaub no thiab, seb nws ho zoo li cas tiag, cas lawv ho muab nws ua ib zaj dab neeg ntev thiab zoo saib kawg nkaus li na yom. Cia nej sawv daws soj qab saib peb mus seb zoo li cas na. Tam sim no peb tuaj txog pem toj no na. Tuaj txog pem no kuj muaj ib lub vas nyob no. Lub vas no kuj yog ib lub vas me me xwb yom, kuj muaj cov hauj sam nyob lub vas no na. Qhov no yog lawv tej chaw teem dab los yog li cas lawm tsis paub li na. Nce toj kawg, peb tuaj nrad tuaj qhov no twb sab kawg li na. Ib txhia phooj ywg lawv tseem nyob tom no na. Peb mus qhov twg ntxiv? Lawv kuj ua vaj ua tsev tuaj nyob pem hav zoov no thiab na. Ua nyob ntsiag to xwb na, nyob pem hav zoov no nyob ntsiag to na, pab hauj sam no na. Lawv tuaj nyob ntsiag to na. Mus koj tod los? Tshwm lub vas ntawm koj thiab los? Hauj sam na, cov hauj sam na lawv nyob no na. Lawv nyob ntsiag to xwb na, qhov no xas nkaus pheej li na qhov no. Tsis muaj leej twg tuaj los kuam li na. Hav xyoob xwb na qhov no ntag. Ntawm no tseem tshuav ib lub vas no na, pab noob xais los yog pab phooj ywg no coj kuv mus na. Ntawm no lawv kuj kheev tuaj na, pab noob xais na. Lub roob no yog ib lub roob Phu Thaub no na, yog zaj dab neeg Nyav puag xeeb thaud na yom, uas muaj tus hluas nraug tuag na, nws los ua lub roob no ces lawv thiaj muab hu ua lub roob Phu Thaub no na. Nws yog lub roob loj thiab siab kawg nkaus na, nyob rau sab Meej Cam Phem na. Tam sim no peb kuj tuaj txog tom ntej no thiab na. Xws li qhov no kuj muaj ib lub vas thiab na, lub vas no loj zog lub pas tas na. Kuj muaj hauj sam nyob thiab no. Qhov no yog qhov chaw tus kawg kiag thiab na. Tab sis mas tam sim no tshav kub dhau lawm, pom tsis tseeb li na tam sim no. Tshav kub dhau lawm. Rau thaij duab ua si na cov. Lub vas no qub tshaj plaws li na, hais tias lawv ua lawv thaum twg los na lub no na. Tom no hauj sam nyob tom no na, cov hauj sam lawv nyob rau tom ntej no na. Peb kuj tuaj txog pem toj no thiab tab sis mas sab kawg li na. Tus twg los tus kuj tseem thaij duab zom tej no. Kuj zoo tuaj saib. Tam sim no ib tug hauj sam laus no nws kuj tseem los hais rau cov kwv los yog cov phooj ywg ntawm no na kom seb lawv puas muaj tus tuaj nrog lawv ua hauj sam no na. Nws kuj ab thib npais thiab na. Thiab kom lawv tuaj pab lawv ua tsim kho tej vas no thiab lawv yuav ua vas loj no na yom. Tus hauj sam no nws hais rau pab kwv no na yom hais tias kom lawv tuaj pab ua no. Nws tsis ua cas na, tus hauj sam no nws siab zoo heev na, nws kom peb sawv daws mus ua si tom no na. Leej twg xav tuaj npuab los yeej tau no na, nws yeej kam hauv na. Tus xov thum no nws kuj zoo kawg na. Nws coj sawv daws mus saib seb tom ntej no yuav tsim kho li cas na, tej vas no na. Lub roob no lawv kuj tuaj ua kom muaj hauj sam nyob. Kom nej mus ua hauj lwm pab no. Hnub no. Tam sim no na peb tuaj txog kiag rau saum lub roob no, lub roob Phu Thaub no na. Ntsia rov qab mus rau tim, ntsia rov qab mus rau tim lub Mws Cov Phem tim no, tim lub nroog na. Hauv no na, hauv no yog lub Mws Cov Phem kiag na. Tuaj nyob saum lub roob Phu Thaub no ntsia rov qab rau hab tim na. Siab kawg li thiab na. Tim tej no yog kev tsheb lawv nrau tshiab na. Qhov tom no yog lub Mws Mawv, lub xam nas Mws tshiab lawv nyuam qhuav ua tshiab lub tom no na. Qhov no yog liaj xwb lawm. Nyob no ntsia zoo li ze ze xwb tab sis qhov tiag mas siab heev li na, qhov no hauv na. Qhov no hauv nws siab heev li, rhiab muag heev li thiab na. Ub, pem tej roob no kuj tseem muaj Hmoob nyob coob kawg na, pem tej roob no. Rhiab neeg na, tej roob no hauv siab heev na. Tso tes saum los ntej. Tam sim no peb tuaj txog puag saum lub roob Phu Thaub tiag tiag li tsam no. Siab tiag tiag rau saum no, rhiab qhov muag tshaj plaws li na. Zoo li tej no xwb. Zoo li qhov nej pom no hauv xwb, pob tsuas nkaus xwb, rhiab qhov muag heev. Rhiab qhov muag tshaj plaws, nyob qhov no ntsia tim mas zoo nkauj tshaj plaws. Tim no yog lub tsev kawm na, lub tsev kawm los yog lub hias Mos Xom Cov Phem na. Peb lub hias ne, ua tab lawv ua ntau ntau, no pom ob lub ntawd na yom. Dav tiag tiag thiab, lub Mws Cov Phem, lub nroog Mws Cov Phem no dav tiag tiag thiab, raws li qhov nej pom no. Nti tsob nroj no na. Dav tiag tiag lub Mws no. Rhiab qhov muag thiab txaus ntshai heev li na, tuaj nyob saum no na. Txaus ntshai heev, siab heev na saum no. Puag pem lub roob no, xws li qhov nej pom puag pem no, rub tsis laib los ze na, lub koom thaij no nws rub laib ze na yom, nws rub laib tsis ze na. Pem no yog lub zos Phu Loos Moos Plais na, muaj peb cov Hmoob nyob coob heev na, lub cov pem teb daj daj no yog muaj Hmoob nyob coob heev na. Rhiab qhov muag dhau na, tuaj txog saum no. Kho siab thiab txaus ntshai kawg li saum no. Tom no na kuj yog ib co zos thiab. Tsob no yog tsob lawv, tsob ntoo dab tsi lawm, cov ntoo no mas nyob rau pob tsuas cov no. Qej tsua los yog qej tsua los yog qej tsua no na. Cov ntoo no. Lub roob Phu Thaub Phu Nees ces zoo li no xwb na, lub Phu Thaub na. Nej pom, raws li qhov nej pom no xwb, lub tawm tawm hauv TV na. Siab siab thiab zoo nkauj muaj dab neeg ntev heev ces yog lub no xwb na, lub roob na. Zoo li no xwb. Tim lub tsev kawm no na kuj dav kawg thiab, hnub no lawv ua ngas tid na. Peb tuaj tim tus ncej dawb dawb tim no, rau qhov pom tus ncej dawb dawb tim no na, peb nyob tim tus ncej xam nyas tim no na. Dawb dawb na. Ho qhov av liab liab pem no kuv twb tau mus thaij ib zaug rau nej sawv daws thiab yom, rau nej sawv daws tau saib thiab. Khwv li kuv twb mus thaij ib zaug kuv twb tau. Ub, Phu Xais nyob puag pem, Phu Xais yom. Phu Xais, lub roob Phu Xais, lub roob Phu Xais thaum ub kuv mus thaij ib zaug peb mus de roob roj ntoo yom, mus de roj ntoo na. Zoo saib heev, nyob no mas nyob tsis dhuav na, cua los tuaj lag ntxiag xwb na. Txoj kev tid lawv ua dab tsi mus tid lawv nchuav suab zeb thiab? Tim liaj tid na. Lawv nchuav av los? Tej no dav thiab zoo nkauj sab plaws, liaj li liaj xwb. Thaum ub kuj muaj thab npas lawv kuj tias lawv yuav ua tshav nkoj no na, lawv kuj tuaj xa ni tham tag tab sis mas lawv kuj tsis tau kawj phom tias lawv yuav ua tiag thiab yom, tab sis mas nws yeej dav heev na. Vim tias dav thiab zoo ua tshav nkoj sab plaws na qhov no pem. Dav tiag tiag tej roob no. Pob tsuas nkaus xwb na, saum no nce saum no ua ceev faj thiab ua zoo tuav heev li na. Rhiab qhov muag dhau los. Ib co pas ntses nyob no, lawv yug ntses yug qav yug ntses no na. Peb pais rau pem toj pem thiab tso yom, pais. Tuaj coob tshaj plaws na, lub roob no zoo ua si thiab zoo thaij duab heev na, ncig ua si na. Tam sim no peb tuaj txog saum no siab heev na. Saum no pob tsuas ib thob, saum no kab txaus nyob puag saum qhov siab siab no. Kuv tsis kam nce txog saud no, kuv tsis kam thaij na. Yog mus txog saud mas yuav thaij mus rau sab tim lub nroog Luam Hab Npas tim no thiab tus dej Nab Khoom nyob hauv no na. Yuav pom tseeb no yog nyob saum niag noob xais nyob saud na. Sab tim no yog Luam Hab Npas na, sab tim na. Yog nce txog saud pom tseeb na, tab sis mas tsis kam nce rhiab dhau lawm. Lub pob tsuas no kuj nyob no thiab. Lub roob no yog pob tsuas pob zeb li no ntau xwb na. Rhiab heev na, rhiab neeg li. Cov no ces yeej nyaa tsis laib na, nkag thiab tuav pob zeb nkaus xwb cov no. Nkag li cov no nkag xwb na. Rhiab heev li kuv los kuj tsis paub hais li, nkag xwb na. Pom tshav nkoj na saum ko na. Rhiab dhau. Txhob muaj plhus na, nce nqis los na, saum ko siab dhau na. Mam mus na. Tam sim no na, tuaj txog saum qhov siab zog no na. Ib txhia cov noob xais tim no lawv keej tas tas lawv twb mus ntej tag, tshuav kuv tsis kam mus tej no. Rhiab li rhiab na, pob zeb ces lub txij no txaus mus no xwb na, hauv no ces qab tsuas dub nciab no rau hauv xwb na. Txhob maj yeej, txhob maj los, txhob maj los, nyob ko tos pliag tso. Rhiab dhau lawm. Tim no yog Luam Hab Npas na, lub nroog Luam Hab Npas na. Xws li qhov sawv daws pom tim no, qhov laj daj siab siab saum no yog lub vaj, lub cos Phu Xim los yog lub thav Phu Xim na. Kuj siab kawg nkaus thiab lub cos Phu Xim tim na. Qhov tim no yog lub roob ntxhw los yog lub roob ntxhw na, nyob rau sab Luam Hab Npas no na yom, lub nroog Luam Hab Npas yog lub no xwb na, tsis muaj tsawg lub na. Tus no yog dej Nab Khoom na, tus niam dej Nab Khoom na tus no. Cov tim no lawv kab ham kawg na, lawv twb mus dhau tim tag, tshuav peb cov ntshai ntshai xwb. Dav tiag tiag, tuaj txog saum no, tuaj thawj thawj zaug thiab xwb rhiab tas tas saum no. Tej roob tej hav tim no mas siab li siab, rhiab muag dhau lawm. Yuav muab hab cia tso, yuav muab nplej cia qhov no tso, nkag mus hab tid tso rhiab dhau lawm. Tshuav ib co noob xais los txog no tsis kam los li. Tshav kub dhau na. Tshav dav hlau na, tshav dav hlau nyob tid tab sis mas nti nti ntoo no tsis pom xwb na. Phu Thaub Phu Nees ces zoo li no xwb na, lub roob Phu Thaub uas nej pom tawm nyob rau hauv TV thiab lawv hu nkauj na. Nws siab thiab nws loj thiab ua pob zeb pob tsuas zoo li no xwb, qhia rau nej sawv daws tau paub lawm. Tom no ces yog sab Mees Coom Phev lawm na. Sab Mees Coom Phev tiag tiag li na, tom no tej kev mus tom no. No tam sim no peb kuj los txog rau tom ntej no thiab yom. Xws li qhov no hauv yog ib lub qhov na, lub qhov tsua los yog lub qab tsuas no tob kawg nkaus dub nciab rau hauv xwb na. Khoob loj li loj xwb na, tsis paub tias muaj dab tsi nyob hauv na. Nws kuj muaj qhov khoob tshwm rau sab nrad thiab yom, tab sis mas peb tsis kam nkag mus rau hauv na. Khoob loj npaum no na, yog hais tias tsis pom, yog tsis pom es los poob rau hauv no ces xav tias kawg tuag xwb na lub qab tsuas no, vim tias nws tob thiab txaus ntshai na lub qab tsuas no. Sab tim no yog sab tim kheem Luam Hab Npas na, tus dej Nab Khoom na, tus pom zem zuag no yom. Pob zeb na, muaj pob zeb no yog poob rau hauv, yog raug pob zeb ces yeej kawg tias sab li xwb na lub pob tsuas no, lub qab tsuas, lub qhov tsua no na yom. Tob kawg nkaus na. Khoob nkag rau hauv thiab na. Tsis paub tias nws mus rau nrad hov tob li na, yeej tsis muaj neeg kam nkag, tsis muaj neeg kam nkag li na, vim tias txaus ntshai dhau lawm. Los rau sab nram no. Nkoj kuj ya ya thiab, lub nkoj ya los tid thiab. Sab tim Luam Hab Npas na, tim nroog Luam Hab Npas na, tim no yog sab tim nroog Luam Hab Npas kiag na. Nab Khoom na, ntawm no yog tus dej Nab Khoom los yog Nab Khoom, tus Hmoob ua Nab Khoom na yom, Nab Khoom na yom. Txaus ntshai kawg li, lub roob no tuaj no ces pob zeb pob tsuas li tej nej pom no xwb ces yeej tsis tshua kam mus li na. Maj mam nkaus xwb na, tsis zoo mus li na. Peb kuj los txog ze zog na, peb yuav rov qab los mus tsev na. Tam sim no peb kuj los txog ze ze rau hauv txoj kev yuav mus tim peb zos na. Xws li peb zos nyob tim no xwb na, nyob tim tus ncej no na, nyob tim tus ncej dab dab swm tim no na. Qhov no hauv tob heev li, rhiab qhov muag heev li, lam thaib xwb na, rhiab dhau na. Tej hauv no hauv ces pob tsuas nkaus xwb, muaj ntoo tuaj hauv tuaj xwb na. Dav tiag tiag thiab lub nroog no thiab zoo nkauj tiag tiag li. Tej pob tsuas zoo no xwb, peb yuav mus rau tom no. Peb yuav taug kev mus rau tom cov mus mus lawm, ib txhia twb mus tod tag lawm, peb pab no tseem yog pab lawv qab. Peb yuav raws lawv mus rau tod thiab. Qhov no thiaj tu me ntsis thiab, thiaj li nyaa tau li no xwb. Dua ntawd ces yog nkag nkaus xwb, pob tsuas nqaim dhau li. Sab tim lub nroog Luam Phab Npas na, tim no yog sab tim nroog Luam Phab Npas na.